Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Ижкар администрация Гогольлэн бульвараз лэсьтӥськыны эрикрад сётӥсь ужкагазъёсты берен басьтоз. Сыӵе пуктэт кутэмын калыклэсь вазиськонъёссэ но выль быръем Элькун тӧролэсь Александр Соловьёвлэсь скверез утён сярысь косонзэ лыдэ басьтыса. Со сяна, кар администрацие прокуратураысь бульварын лэсьтӥськонэз дугдытон сярысь ужкагаз вуиз. Табере скверын ужъёсты азинтон катэз тӥян луэ. Гогольлэн бульвараз лэсьтӥськон ужъёс кутскизы вордӥськонэ ӵукна. Быдӟым Атыкай ож вакытэ мерттэм писпуосты вандылӥзы, интыез кенерен котыртӥзы, сюйзэ палэнэ нуллыны кутскизы. Кар администрация но полиция вуылэм бере но ужъёс ӧз дугдэ. Кар кивалтӥсьёс та музъемез застройщиклэсь басьтыса, берен муниципал ваньбуретэ пыртыны ӵекто. Но одӥг кыл шедьтэмын ӧвӧл на, озьы ик лыдъямын-чотамын ӧвӧл ыштонъёс но. Удмуртиын улӥсьёс калыко интыосысь радлыкез чаклан-утён уже чырмытгес пыриськыны быгатозы. Кун Кенешлэн матысь сессияз та ласянь нимысьтыз катӵектосэз эскерозы. Журналистъёсын пумиськоназ со сярысь ивортӥз Элькун парламентысь калык кышкыттэмлыкъя, йӧскалык политикая но Кун Кенешлэн регламентэзъя ӧрилэн тӧроез Энвиль Касимов. Азьвыл шаерамы та выллем кат вал ини, но со калык дружинаосы пыриськисьёслы нокыӵе юрттэт но, капчиятонъёс но ӧз сёты. Выль законъя дружинникъёслэсь ужын кутӥськись ваньбурзэс, кылсярысь, автомобильёссэс, озьы ик тазалыксэс но улонзэс дунтэк страховать карозы. Соослы 10 нуналозь дунтэк отпуск сётӥськыны быгатэ. Катӵектосэн радлыкез утисьёслы озьы ик нимысьтыз дӥсь но тодмет пусъёс висъяськозы. Соослэн нимысьтыз удостоверениоссы луозы. Удмуртиысь делегация пыриське инвестициосъя калыккуспо форуме. Со усьтӥськоз туннэ Сочиын. Таӵе ужрад арлы быдэ ортче, туэ 13-тӥзэ ини. Элькунмылэн экспозициез отын уз луы, но форумлы нимысьтыз поттэм изданиысь удмурт шаермы сярысь трос тунсыкозэ шедьтыны луоз. Промышленной вузъёсты поттон, сое мукет кунъёсы вузан, инвесторъёслы но уж бергатӥсьёслы кун ласянь юрттэт сётон сярысь. Со сяна возьматэмын асьме инкуазьлэн но удмурт лулчеберетлэн аспӧртэмлыкъёссы. Куазь салкымскемен йылыны кутскиз кынмон висёнъёсын черлан учыръёс. Роспотребнадзор ивортэмъя, арня ӵоже 7 сюрс пала улосчиосмы эмчиос доры вазиськылӥзы. Тужгес но трос висисьёс 2 аресозь нылпиос пӧлын. Эпидемиен лыдъяськись гожез 11 процентлы ортчемын. Пыдэн висисьёс тужгес но тросэн пусъемын Ижкарын. Озьы ик трос черламъёс Пичи Пурга, Кизнер, Сьӧлта но Сарапул ёросъёсын но Воткинскын. Гриппен черлан учыръёс пусъемын ӧвӧл на. Туннэ нуналлы 49 сюрслэсь уно адямиос грипплэсь прививка пуктӥзы. Со пӧлысь ӝыныез нылпиос. Якшур-Бӧдья ёросысь Порвай нылпи садын но пиналъёслы грипплэсь прививкаос пуктылон уж мынэ. Туннэ садике 41 покчиос ветло. Прививкаос садикысь вань нылпиослы пуктэмын луозы. Татысь воспитательёс пиналъёслэн тазалыксы сярысь сюлмасько. Вакцинация сяна, асьсэос но тазалыксэс юнматон бордын тыршо. Нырысь ик пиналъёсты ас бакчаосысьтызы емышъёсын сюдо, пӧртэм спорт амалъёсын выро, садик юртэз дыраз тӧлато. Асьмеос но мар быгатӥськом, ужрадъёс нуиськом, тани чеснок терапия лэсьтӥськом, а проветриваниос, санитарной правилосъя туж сак возиськом, но мон ӧй шуысал ужрадмы урод пуктэмын шуыса. Ар кутсконысен элькунамы 2400 шудон автоматъёс шараямын но таламын. Ӧнерчиос 180-лэсь уно эскеронъёс радъязы. Ӵапак соос улсын пытсам амалэн ужась игровой клубъёс шараямын. Шудон автоматъёсын коньдон поттӥсьёс ялан выль амалъёс шедьто. Берло дыре интернет-кафе улсын ужась игровой клубъёс шараяськыны кутскизы. Огъя вераса, таӵе амалэн коньдон поттыны тыршисьёс уг кулэсмо. Ялан шудон автоматъёсын клубъёсты усьтон учыръёс шараяськыло. Соин ик ӧнерчиос калыклы вазисько: шудон автоматъёсын клубъёс сярысь полицие жингыртоно. Удмуртиысь делегация та нуналъёсы Америкаысь берытскиз. Ньыль удмурт егитъёс США-ын ортчем «Усьтӥськем дунне» программалэн ужаз пыриськизы. Америкаысь ичи лыдъем калыкъёсын тодматскыны, соослэсь шуг-секыт югдурысь потыны луонлыкъёссэс чакланы но Россия калыкъёсын ӵошатыны быгатӥзы. Ӝоген зарезь сьӧры ветлэм сярысь нимысьтыз наукая гожтэтъёс но печатламын луозы. Отын традиционной культура туж юн возиське, нош соос уг тодо значениез именно модернизацилэн. Со же туж кулэ этнофутуризм, вот мон же этнофутуризм сярысь статьяосты гожъяло, и со туж умой пример луоз. Мон проанализирую сое и включу. «Калык шыкыс пыдэстэм» — тазьы нимаське Дэбесысь кибашлыослэн адӟытонзы. Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя элькун центрын пӧртэм ужъёсын тодматскыны луэ. Со куэм, чильпам, вуриськон, бадьпуньырлэсь пунэм, пулэсь вӧлэм, кызьпу туйлэсь лэсьтэм арбериос. Адӟытонэ вуылӥз Вероника Ваулина. Вот складочка вот такая вот встречная, и там вот ещё какой ширины, видите, вот расходится подол. И вот когда женщина идёт, как павлиний хвост, веером тянется этот хвостик. Удмурт сямен кутеньбы шуыса нимаське таӵе дэрем, шуэ Дэбесысь кибашлы Надежда Белослудцева. Таӵе амалэн дэрем вуро вылэм уйпал удмуртъёс гинэ. Таиз дӥсь вашкалазэ кутыса выльысь вуремын, нош таиз ини 1876-тӥ арысен дэрем кылемын, сое утьыны быгатӥллям. Надежда Белослудцева ачиз гуртысь гуртэ вуылэ, утчаське, коллекцизэ выльдытэ. Али тань модницаос ветло, огез сыӵе вуро, огез таӵе вуро ведь. Москвиналэн тань тоже коллекцизэ адӟи. Солэн одӥг выкройкая вуремын чисто дӥсез. А мынам 10 дэремы, и со чисто разной вуремез. Соин вот малопургинский пошив шуыса мадизы ведь, а мынам таиз олокетской, оло дебёсской, оло шуод, ну, северных удмуртов. Оглом чеберлыко киужъёсъя элькун центрын Дэбесысь 15 кибашлыослэн ужъёссы возьматэмын. Дэбесын кибашлыослэн юртазы 14 удысэз азинто: куролэсь, горчулэсь, туйлэсь, бадьнеръёслэсь лэсьтэм, озьы ик вурем, чильпам, кертэм ужъёсын тодматскыны луэ. Тунсыкоез, мон шуысал, милям мастеръёсмы гинэ лэсьто пу вылын, суредало, басьтыса аслэсьтыз пулэсь структуразэ. Соослэн композициязы суред пушкын пулэн структураез пыртэмын. Тазьы пу вылын суреданы Дэбесысь кибашлыослэн юртазы гинэ быгато. Вашкала удысъёсты азинтэм сяна, выльёссэ но улонэ пыӵато. Кылсярысь, гобелен. Таӵе суред пуктон понна трос дыр кулэ, озьы ик чидан. Гобелен со луэ выль техника, выллемгес. Куиськото туж кемалась ни, азьло вуж коркаосты вашкала дыръя шуныт мед луоз шуыса, со гобеленъёсын, не гобелен, а шобрет выллемгес лэсьтыны вырогес вал. А гобелен луэ со как выль техника, со вуэмын и ковроткачество Дагестанысь, кытын лэсьтало вал асьсэлэсь со бадӟым ковёръёс. Дэбесысь кибашлыослэн юртсы элькунысь вить устоосыз пӧлы пыре. Отысь усточиослэн ужъёсынызы адӟытон ужалоз толэзь ӵоже. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль нуналлэн выль иворъёсыныз тодматом тӥледыз 18 час 30 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.